1 miliar roupi. Me malerezman, kot larasinn di problem de flash flood a Moris, dan Port Louis, se lor montagn. Anba montagn, dan Tranquebar, kot enn landrwa ki apel Camp Mana. Donk, le gouvernman travayis ti koumans fer drenn, donk linn fer kote Caudan, linn fer kote Ward 4, me kan linn ariv Tranquebar, linn arete. Linn arete, se pourkwa ki, kan finn ena bann avers semenn deryer, e mem yer, boukou dimoun dan Tranquebar, zot lakaz inn konpletman inonde, parski le gouvernman pa finn fer drenn. E depi ki sa gouvernman la inn vinn an plas, depi, donk, desanm 2014, toulezan dan bidze nou vinn dir ki le gouvernman pe sakrifie capital budget. Setadir le gouvernman pa pe ase depanse dan bann proze de kapital. E mwa, mo ti poz kestion, mo rapel bien, premie lane, NDU pa ti fer nanye, pa ti depans enn sou dan Port Louis, e larezon zot ti done, se ki ti ena det, tousala. Vwala. Me det pa det, lefe se ki depi sa gouvernman la inn vini, li pa'nn kontign le program de drenn. Sa se enn. Dezieman, o nivo de minisipalite, bann minisipalite netway bann drenn. E tou dimoun dir koumsa bann drenn ti bouse. Kifer bouse? Parski, parey, se gouvernman, kan linn vini, linn koup le bidze alwe a bann local government. Linn koup bann overtime, avek rezon petet, parski li pe anvi reorganize, me lakonsekans, se ki finn ena mwins fon a la dispozision de bann minisipalite, sirtou a Port Louis, pou ale pou al netway bann drenn. E mo espere ki le gouvernman pou rektifie le tir. Mo espere ki mintnan ki finn ena bann lapli, parski lane dernie, lane davan, nou epargne, nou pa'nn gagn bann gro lapli, me la, sa semenn dernie e yer, nou trouve ke le danze la. Donk sa, se pou bann drenn. Mintnan, pou sekirite alimanter, sa osi, se enn kestion ki nou poze dan parlman, parski li kanmem etonan ki nou kone lindistri sikriye pe pas par bann moman terib, moman terib, parski nou perdi nou kota, nou pri garanti, e ki le gouvernman pa finn vinn avek enn proze vreman pou fer sekirite alimanter. Kifer mo pe dir ou sa? Parski kan nou get lapolitik di gouvernman depi linn vini, ki linn fer? Linn favoriz bann smart cities. Me ki bann smart cities ki nou gagne? Se bann terin agrikol ki'nn konverti an bann terin indistriel san pey land conversion tax. Sete sa le bi. E deziem mezir ki linn fer, linn permet bann laterin agrikol konverti an bann golf course, nef trou. Donk la osi, li pa match ditou avek enn politik de sekirite alimanter. Kan ou pe pran ou bann prime land, ou pe fer li vinn an proze real estate, ou pe fer li vinn an golf course. Mo ti a kontan reazir par rapor a petet, bon, mo pa tenir riger a mo kamarad Reza, e dan bidze, petet li pa okouran, gouvernman inn met 1.3 miliar roupi ki pe investi dan le trwa prosenn zane dan konstriksion e reabilitasion de bann drenn. E Morisien finn trouve ki an 2013, kan ti ena lapli pandan 1 er tan, Port Louis ti inonde, ti finn ena mor dom. E zordi, finn ena lapli pandan 2 semenn, lapli pe ale. E tan bien ki mal, pa finn ena personn pa'nn perdi lavi. Ou ankor pe kapav roule, ou ankor pe kapav sirkile, e pa finn ena gran problem. Minisipalite Port Louis pe fer so travay, pe netwaye. Mo dimann bann Morisien get otour de zot. Me li toutafe normal, ou enn ti pei, ou bann semin peti, e konstriksion inn fer partou, ou limite dan larzer drenn ki ou kapav fer. Me zordi, problem ki nou ti gagne avek enn demi zourne lapli an 2013, zordi, apre preske, la nou pe al preske enn mwa lapli pe ale, depi Zanvie, lapli pe tonbe. A okenn moman nou finn gagn sa kalite problem la. Par exanp, tinel Caudan, a enn moman done, ti'nn ferme par sekirite, me li pa'nn nwaye. Caudan pa'nn nwaye, Port Louis pa'nn nwaye. E devan Caudan, zot rapel ki fonder delo ti arive. Zordi pa'nn ariv tousala. Parski, ankor enn fwa, travay la pe fer. Bobby Hurreeram. Sa se, mo finn pran kredi pou travay finn fer. Mwa, mo pwin, se ki ti ena enn travay ki ti koumanse, e malerezman, parski NDU ti an defisit, zot pa'nn kontigne. Sinon, pa ti gagn problem dan Tranquebar, pa ti gagn problem dan Anse Tirapeau. Donk la, nou kapav koz enn er tan lor drenn finn konstrir ou pa. Me petet mo kamarad Reza pa pe realiz enn zafer, hein. E fode pa fer demagozi, parski Camp Mana, kan li pe koz Camp Mana, Camp Mana, it's a private land. Hein, alor gouvernman, nou pa pou kapav fer drin lor enn private land, alor nou bizin travay otour. Hein, mo pa krwar dime ou ena enn terin ou ti anvi nou vini, nou rant lor terin la, nou fer drin la, ou dir gouvernman pe pran mo terin. E sa se pa enn bon argiman, parski Labit, nou gagn mem problem dan Labit, e kan ena sekirite dimoun, gouvernman inn fer compulsory acquisition, inn fer bann drin. Donk la, mo pa pou dakor. Okontrer, mwa, mo panse ki si ena bann squatter dan Camp Mana, kouma mo dir o parlman, se responsabilite de minis de lozman trouv lakaz, pa zis bann squatter ki pe squat terin Leta, me bann squatter ki pe squat terin prive, ankor plis, parski sa bann dimoun ki lor terin prive la, zot pena okenn mwayin, zot devan fer akonpli. Parlons de Pravind Jugnauth ki pe fet so 1 an de Prime Ministership zordi. Bobby Hurreeram, zot prezant Pravind Jugnauth kom selwi ki ena le sosial a ker. Eski ou panse ki donn enn saler minimum, ogmant pansion vieyes, li sifizan, kan de lot kote, nou ankor touzour ena bann sinistre ki pe gagn biskwi delo? Ou'nn pran de zafer, ou pe fer enn amalgam tre danzere. Premierman, kan nou koz biskwi delo, sa se enn lot zafer, sa se enn protokol. Se zis pou montre ou sa debalansman ki nou ena la. Non. D'enn kote, ou pe, Non, zisteman, non, fode pa fer bann amalgam danzere. Ou antan ki zournalis, pa mwa ki pou montre ou ou metie, me selman ou osi ena enn devwar pedagozik, hein. Fode pa nou fer demagozi e nou met bann zafer ki pa bizin dan latet dimoun. Ou panse ki ena inegalite sosial a Moris, ki ou pe koz koumsa? Non, me sa Premie Minis la mem inn dir li. Premie Minis limem inn rekonet ki ena bann dimoun ki nou'nn erite di Parti Travayis, extrem povrete. Zordi, Premie Minis pe travay pou ki nepli ena dimoun mizer dan sa pei la. Anfin, 3 an ki zot o pouvwar, ek largiman Parti Travayis, mo panse nepli tro stand. 3 an, 3 an dan lavi enn pei. Li tigit sa. Nou pena baget mazik. Nou finn vini, nou premie lane, se enn lane de netwayaz, deziem lane finn enn lane de rekonstriksion, e mintnan ou pe koumans trouv bann rezilta ki vini. Ou ena enn Premie Minis ki inn vini, inn amenn saler minimal. Boukou parti politik oparavan inn koz li, inn dir li. Lider, mo kamarad Reza mem, gran sindikalis, souvan inn dir li bizin, me personn pa'nn ena kouraz politik pou pran desizion ki bizin, e finn bizin enn gouvernman avek alatet Pravind Jugnauth pou pran desizion pou amenn saler minimal. Ki finn aplodi par tou lemonn, dayer. Voilà, voilà, hein. Alor, pe lager kont povrete. Pe lager, pe donn negative income tax. Pe fer de sort, zordi, dan Moris, nou krwasans pe frol le 4 poursan. Nou'nn sorti depi dan sa geto de 3 poursan la. Kan ou ena bann gran pei otour de ou, ou bizin konpare, par exanp, Sid Afrik ki pe fer 0.7. Zis pou kapav konpare, ou ena Angleter ki pe fer 1.7, ou ena Lafrans ki pe fer 1.6, Lamerik ki pe fer 2.2, ou Moris, sa lane la, ou pou depas, Bondie beni, nou pou depas 4 poursan, parski ou sou enn leadership eklere ek enn leadership ki pe travay. Alor, pei la pe al dan bon direksion. Mintnan, kifer mo pa ti dakor ar ou kan ou fer amalgam biskwi delo? Rouzaina, ki ti pou arive enn moman, enn sa bann dimoun ki al partaz, ou pe dir repa so, et cetera, siklonn, lapli pe tonbe, bann viris dan ler, delo kontamine sa moman la, enn sa bann dimoun la gagn enn anpwazonnman alimanter. Kisannla ki asim laresponsabilite? Biskwi delo, sete enn first aid sa, enn moman, Wi, wi. Depanaz, kouma nou dir. Enn depanaz. Ou donn li seki safe pou li, pou sa dimoun la. Me seki ou pa dir, mo ena PPS ki'nn dormi dan sant de refiz. Mo ena minis ki'nn asiz dan sant de refiz. Dan ki fason li ed zot la? E sa bann kamarad la pe pran lor zot, pe gete, pe fer, pe amenn zot kontribision. Amenn manze tou. Ben wi. Risk danpwazonnman, Bobby Hurreeram, nou koz enn zafer. Ou pe dir mwa pa pou amenn repa so, apre anmemtan ou pe fer amalgam, ou pe dir mwa sa enn kout la, ou minis inn amenn repa so pou bann dimoun dan sant de refiz. Ou kone, ena enn protokol etabli. Ou pa kapav vini, ou nek dir tou dimoun gagn mem zafer. Ay, kouma mo pe dir ou, biskwi delo, se enn first aid, sa. Me la, nou kapav repran enn soz, kouma zot ti dir, ena lalwa e lespri de lalwa. Me toutafe, toutafe. Ou fek pe pran lexanp bann gran pei. La Réunion akote nou, inn resi donn repa so avek pa finn ena anpwazonnman, ek inn fer li dan le reg, mem si United Nations dir biskwi delo dan premie tan. Bann la inn resi fer li zis akote nou, La Réunion mem grander ki nou. Ou pe fek pran lexanp Lafrans, Langleter la, kifer nou, nou pa resi fer li isi? Wi, me ou bann depite, nou bann depite inn al fer li. Mo bann kamarad depite, eski ou kapav dir mwa dan La Réunion ou finn ena enn PPS ki'nn al dormi dan sant de refiz? Vikash Hurry, PPS nimero 4, inn dormi dan sant de refiz. Madam Roubina Jadoo, ki minis dan sirkonskripsion nimero 2, kot mo kamarad Reza eli, inn asiz dan sa sant de refiz la pandan tou enn nwit, li osi. Alor, nou pe asim, antan ki depite, nou pe asim nou responsabilite. E lot kote, mo pa kone kan nou pe gagn bann kritik, dimoun pe dir, "Ah, sa pa bon," me mo dir, sa bann dimoun la, zot ki zot finn fer? Nou pou donn lokazion a Reza Uteem reponn a sa bann atak de Bobby Hurreeram la, zis apre lapoz. Le défi quotidien, la différence au quotidien. Notre devise, c'est l'intérêt public. Depuis plus de 7 ans maintenant, c'est le rendez-vous incontournable des Mauriciens. Ce journal, c'est aussi votre voix pour trouver des solutions à vos problèmes à travers la rubrique Explik ou Ka, tout en vous offrant une plateforme pour vos annonces gratuites. Journal de proximité, le défi quotidien fait la différence en misant sur des informations pratiques pour ses lecteurs. Le défi quotidien, c'est surtout et aussi tous les suppléments thématiques. Mieux comprendre les enjeux économiques et sociaux, sans compter les histoires poignantes et la réussite des entrepreneurs. Ce journal joue au baromètre et tâte le pouls de l'actualité du jour pour mieux vous informer. Rezerve ou pou serye. Rezerve ou pou serye. Plato avek nou zordi, nou pe propoz zot enn fas-a-fas ant le Chief Whip Bobby Hurreeram e le lider adwin du MMM, Reza Uteem, e nou pe koz lor le 1 an de Prime Ministership de Pravind Jugnauth. Alor, zis avan lapoz, nou ti pe koz lor deklarasion d'Etienne Sinatambou lor lafer biskwi delo. Bobby Hurreeram finn fer so pwin. Reza Uteem, ou ki ou reponn par rapor a seki Bobby Hurreeram pe vinn avanse, ki si dan enn konkour de sirkonstans ki finn ena enn tel deklarasion, e ena fwa, bizin kone ki dan siklonn, ena bann plas pa ouver, tousala. Apre, se pa premie fwa dan Moris ki nou ena siklonn, e se pa dernie fwa. Bann gouvernman ki vini. E sirtou ena PPS, ena dormi dan bann sant de refiz. Tou bann gouvernman ki vini, inn sey pran bann mezir. Mwa, mo rapel kan mo ti ankor lekol primer, kan ti ena siklonn Claudette, par exanp, ti ena bann refizie dan bann hall, dan bann lekol primer. Donk, se pa enn zafer nouvo. Mo panse ki dimoun inn soke sirtou par le ton e lafason ki le minis Sinatambou inn adres sa, hein, ki ti enn fason bien, an angle, sa apel sa pedantic. Sa, kouma dir ki nou la, nou pe donn twa sa, 10 er to manze, 11 er to manze, apre 4. Donk sa, inn tre pas mal. Mwa, mo kone dan siklonn, toultan finn ena boukou de bann volonter, E pou kontign ena boukou dimoun ki ede, e ki le gouvernman, okontrer, bizin ankouraz sa bann dimoun. Biensir, kan ena klas 3, ou pa kapav veikile. Ena enn problem. Vwala. Donk, mwa, mo pa'nn al lor Facebook, mwa, mo pa'nn apel MBC, mo pa'nn al dir nanye lor radio, me se kan finn ena sa problem la, e ki bann refizie inn koumans rant ase, linn telefonn mwa. Mo'nn telefonn mo bann kamarad. Me ou panse bizin revwar sa protokol la? Par exanp, parski nou dir zafer gate, ki nou'nn fer? Gramatin, nou'nn al dan laboutik, nou'nn tap laport, nou'nn al pran inpe bann bwat ton, inpe zwagnon, nou'nn pran diber, nou'nn pran fromaz, nou'nn pran dite avek dile an poud, kafe, kafe an poud, e inpe bwason gazez e inpe zi. Seki nou kapav gagne, nou'nn amene. Donk, enn zafer koumsa, li pa difisil fer. E mo panse ki enn organizasion santral, li kapav ena enn sertin nonb de brik de zi ki li ena, e li kapav ena sa bann zafer de bwat de konserv, bann kiksoz de premie nesesite, mem si pa gagn enn repa so, mem si pe panse pa pou gagn dimoun pou kwi, me ou kone, ou ena enn ti bwat masedwann, ou kone, enn tipe dipwa, enn tipe korn, be mem ou kone bann cornflakes, bann zanfan ki de bas az, oubien enn tipe cornflakes. Parski fode pa nou oubliye sa bann dimoun ki al dan bann sant de refiz. Zot pe kit tou deryer zot. Zot pena manze, zot pena bwar, e kouma Rosanna inn bien explike, boukou ladan pa anvi ale. Fors zot pou ale, parski ena glisman terin. Donk nou bizin met nou osi dan zot plas, ki zot vinn la, fode pa tret zot, kouma dir, pe fer zot enn faver, pe donn zot tou sa bann kiksoz la. Donk, me mo panse ki le gouvernman inn gagn le mesaz, parski zot inn dir ki zot pou reget le protokol, mo espere ki sa fer, ki prosin kout nou pa gagn sa problem la. Enn lot problem ki... E dayer, mo azoute, dayer, bann le prizon, hein, inn prepar plis ki 2000 dipin, inn pran, inn partaze. E Rosanna, taler la, ti pe pran lexanp La Réunion. Li bon nou mansione. E La Réunion, si nou pe koz 300 dimoun, isi nou ti ariv preske 4000 dimoun. Zisteman, hein, enn lot problem ki resanti, 4300 dimoun finn bizin kit zot lakaz, 4043, mo panse, le sif. Wi. Finn bizin kit zot lakaz dan siklonn, enn lot problem ki resanti, se lozman. 4000 dimoun dan enn siklonn bizin kit zot lakaz. Li lie sa, Rosanna. Li lie, kouma mo dir ou, mwa mo kone problem Tranquebar, se sak fwa ki ena gro lapli, siklonn pa siklonn, delo desann depi montagn, premie dimoun ki afekte se Camp Mana, deziem se Nazareth, li desann la. Ti ena enn proze lepok Baichoo, nou ti vote, mo rapel, mo ti dan parlman, nou ti vot 1 miliar roupi. Inn koumans fer drin, apre li ariv Tranquebar, inn arete. Donk, tan ki pa fer sa bann drin la, ou pou kontign gagn sa bann problem la. Sa se enn. Dezieman, le gouvernman, li pa difisil pou li resanse ki bann rezion a risk. Li deza ena sa bann deta. Donk, li deza kone ki kantite fami ki a risk. Me kan zot pe fer bann lozman, donn priorite sa bann dimoun ki zot kone a risk la. Donk, mo panse ki se enn zafer ki li inakseptab ki, efektivman, an 2018, nou pena 4000 dimoun. Se pou mwa enn mank de planifikasion de la par du gouvernman. Bobby Hurreeram, eski le gouvernman ena enn plan dansanb pou le lozman? Dan dernie bidze, le Premie Minis inn alwe 1,8 miliar de roupi, hein, pou konstriksion lozman sosial. E li finn osi alwe 5 miliar de roupi, 5 miliar pou le trwa prosenn zane pou konstriksion bann lakaz tip low cost social housing. E mo pa krwar ti kapav fer plis ki sa, hein. Alor, pe met mwayin ki bizin. Alor, deza, si nou azoute, li fer plis ki preske 7 miliar roupi. Se pa enn lot blam ki sa gouvernman la gagne, zot ena boukou bann bonn intansion, me dan le konkre, nou pa trouv nanye. Non, be ankor enn fwa, ki ou le pli konkre ki sa, kan li'nn met li dan enn bidze, li'nn met larzan, e ankor enn fwa, kouma mo pe dir ou, travay la pe fer. Parski ou pa kapav, ankor enn fwa, nou pena baget mazik pou klak ledwa, lakaz la mont tousel. Ena tou enn, get la, par exanp, malerezman, ena enn fe dan Moris, e malerezman, ankor enn fwa, kouma mo ti pe dir o depar, se progre dan enn pei, batir enn pei, se pa zis travay enn gouvernman. Fode pa ki ena enn travay de sap ki se fe deryer an permanans. Wi. Bizin ena enn kooperasion. Get par exanp, ou ena sertin dimoun, pa met enn HDC la, pa met lakaz la, pa fer isi. Mo dir, Alor nou bizin kone nou enn ti pei, pei la pe progrese, ena devlopman pe fer partou. Alor, zame sa kantite devlopman ki ena dan sa pei la zordi, mo krwar se dernie fwa ki nou ti ena li, se kan ti enn gouvernman MMM, MSM ti o pouvwar, ki nou finn ena otan de devlopman. E zordi, se enn gouvernman Pravind Jugnauth ki'nn fer sa pei la vinn enn gran santie de konstriksion. Alor non, li pena okenn, pa zis bonn intansion, travay la pe fer, pei la pe transform an enn santie. Enn santie. Wi, me selman, Bobby, tou sa bien bon. Me toulezan, kan nou fini vot bidze, kan nou konpar seki'nn bidzete e seki'nn depanse, nou trouve ki sistematikman dan domenn de lozman, nou underspend. Ena plizier rezon, hein, ena bann dimoun dir bizin pas par tender, et cetera. Me se enn realite. Tou bann gouvernman ki vini, zot dir zot konstrir 2000 lakaz par lane, me zot pa reisi. Donk, bizin revwar, bizin gete kot li klose, ki fer ki nou vot enn bidze e kas reste toulezan. Bobby Hurreeram pe koz enn gran santie, Lil Moris pou vinn enn gran santie, et cetera. Selon bann ekonomis, 4% nou to de krwasans pou ete an 2018, le gouvernman osi finn dir sa. Me selon bann ekonomis, se pa enn krwasans dirab. Bann sekter ki an expansion, ou trouv limobilie, ki pou kre de lanplwa pou 2 an, 3 an, apre li fini la. Donk, ena enn problem, selon bann ekonomis, ki zot pa pe al ver enn krwasans souteni ki dirab dan letan, kot pou kre lanplwa, kot pou an mem tan amenn pei dan enn lot nivo, me osi pou lintere de lapopilasion. Ena enn proverb ki dir ou, quand le bâtiment va bien, tout va bien. Hein? Alor, li koumans par la. Ou koumans par met infrastriktir an plas. Lerla ou kapav travay. Li parey kouma sa fami, sa per de fami ki pena enn twa lor so latet, li koumans par ena enn twa lor so latet, apartir la, li ena enn pie ater, lerla li koumans progrese dan lavi. Konkretman, Bobby Hurreeram, ou met enn santie, ou pe aranz enn smart city, de milie de bann dimoun gagn travay lor sa santie la, pou fer plin zafer lor la. Apre smart city la, li fini, bien zoli pou gete, ek lerla, konbien dimoun reste, hein, pou travay ladan, apar kelke dimoun petet fer enn ti plonbri isi, zardinaz isi? Li bon ou poz mwa sa kestion la, parski li montre e li permet mwa anmemtan explik dimoun, kan nou pe koz enn smart city, ki nou pe koze la? Dayer, kan nou prezant le smart city la mem, ki nou dir? Live, work, play. Tout se pas la, la. Se enn lavi ki nou pe kre. Se enn lavil ekonomik ki nou pe kre la. Pou ena so bann aktivite ekonomik. Pou bann gran dimoun. Me ou kone, zordi kan nou koz deziem faz ekonomik, kan nou pe al ver le boom ekonomik, be, efektivman, nou bizin de pli an pli dimoun kalifie. Zordi, Lil Moris pe vinn enn educational hub. Tou sa bann gran liniversite di mond la, zordi, pe koumans et prezan a Moris. Zordi, sa, par exanp, se enn sekter davenir kot dimoun pe vini. Nou pe koz software development. Ena enn pake servis ki nou pe koze. Dan mo sirkonskripsion mem, ena enn gran semin de plis ki 600 milion roupi ki finn fer, ki al ver laeropor. Akote, enn smart city pe monte. E zisteman, parski toultan nou finn koz an term aktivite portier, por fran, nou finn koz lepor. Zame personn pa'nn koz aktivite por fran dan laeropor ki pe fer zordi. E konbien dimoun pou bizin pou travay laba? Kan pe bizin rekonverti sa bann marsandiz la. Zordi, kan nou pe dir Lasinn, zordi, enn lot zafer ankor ki permet mwa debord lor, kan nou koz Pravind Jugnauth, lom deta. Lom ki ena relasion internasional ki li ena zordi. Se pa Premie Minis ki bizin kasiet dan koulwar, atann, atann, vey, vey seke, kouma nou dir, donn enn kout lame, apre vinn dir Moris, a mo'nn zwenn entel, non. Pravind Jugnauth, zordi, bann Premie Minis, bann gran sef deta invit li, resevwar li. E lerla, ris de sa kalite relasion la zordi, nou pe poz nou kom le pon ant Lazi e Lasinn e Lafrik. E zordi, kan nou pe dir Lasinn, travers to bann marsandiz atraver nou pei. Zordi, Moris ki manm di SADC, nou kapav export duty free dan Lafrik. Alor, Tousala, li pou kre travay. Nou bizin fer prev limazinasion. Kouma ou pe trouv sa, lalit di gouvernman kont le somaz? Eski ou dakor? Mo pe ekout mo kamarad Bobby Hurreeram, mo pe gagn riye parski mo panse ki ou pa bizin gran ekonomis pou kone ki sitiasion ekonomik a Moris pa bon. Nou nepli tann deziem mirak ekonomik. Misie Lutchmeenaraidoo nepli la. Anerood Jugnauth nepli la. Ti pou fer bann gran, gran somaz ti pou bese. Li pa tande. Azordi, nou pe kontant nou, nou pe kriye viktwar kan nou ena 4%. Nou to dinflasion inn depas 5%. Savedir, nou ena mem pa, kan ou pou pran, par exanp, ou met ou kas labank, ou pe gagn mwins kas. To dintere 4%, linflasion 5%. Savedir kas, lintere ki ou pe gagne la mem, li mwins ou kas, ou kas pe devalie. Somer. 42 000 somer. Konbien dimoun anba 25 an? 44%. Setadir enn somer lor de ena mwins ki 25 an. E se bann zanfan mwins ki 25 an la mem ki zot ena pou konstrir, ki zot ena lavolonte, le kouraz, lezide pou amenn growth. Donk, linvestisman. Nou pe koz Smart City. Nou kamarad pe koze, inn depans 600 milion. 600 milion pou enn proze prive. 600 milion ki ou ti kapav fer drin, ki ou ti kapav fer lakaz, ki ou ti kapav ale soufrans bann dimoun mizer. Nou fer 600 milion roupi pou enn proze prive de Smart City. Konbien Morisien ki bizin travay dan sa Smart City la? Konbien Morisien pou kapav res dan sa Smart City la? Eski enn zanfan ki sorti HSC, ki gradie, li pou kapav ale? Eski sa bann zanfan ki pe sorti Liniversite Moris, ki ena enn degre dan Human Resource Management, dan Economics, eski zot pou al travay lotel? Eski zot pou al travay dan lepor? Eski zot pou al travay kouma cleaners, kouma zardinie, kouma sa bann dimoun ki pou gagn travay? Parski ena enn kategori dimoun pou gagn travay bann Smart Cities. Kan demin, bann etranze pe aste terin Moris, pe res lakaz, pou ena enn parti dimoun ki pou gagn travay. Me eski sa bann zanfan de mwin de 25 an ki somer la, eski zot gagn travay? Sorry, non. Kan nou pran li objektivman, 3 an sa gouvernman la an plas. De fwa, Pravind Jugnauth inn prezant enn bidze. Konbien nouvo sekter nou ena? Nou pe koz lekonomi ble. Ou anvi lekonomi ble, e mwa, mo enn gran partizan lekonomi ble, parski nou antoure de delo. Me an 3 an, ki ou'nn gagne? Konkretman, ki ou'nn gagn kom proze? Ou'nn gagn baraswar pou lafami Boyga. E la, ou'nn gagn enn zwitr pou neve di minis. E li pa trouv sa drol. Li, li minis, li'nn donn enn konsesion 28 ektar lamer pou fer kiltir zwitr, direkter konpagni la, e li'nn dir sa dan parlman, se so neve. Bon, mo pa konpran konfli dintere, e kot akwakiltir, kot lekonomi ble? Ou met enn minis ki li konn, sel proze ki ena, se enn pou so kolisie, parski Madam Boyga trouv dan so sekter, li fer baraswar, li fer barbara, e deziem, enn lot, so neve ki pou al fer zwit. Soyons sérieux. Li pe koz 2000, 2005. 2000, 2005, sel dernie gran proze ki ti fer an 2000, 2005, par gouvernman Travay, MSM, MMM, sete ICT sector. Me azordi, ICT, li a bout de souf. Azordi, kan nou get bann rapor de Statistik Moris, le sekter ICT a bout de souf, bizin bann nouvo, ki fer? Pena ase bann informatisien, pena ase bann software engineer, nou ti koz ICT Academy. Inn fini, nepli pe koz sa, nepli pe koz formasion. Le Premie Minis, mo rapel, dan enn de so bann bidze, ti met lanfaz lor inovasion. Avek rezon. Me apre, pena follow-up. Donk, se bien de vini avek de zide, se bien de fer de zanons, me bizin swiv. E azordi, le dram de Moris, se ke malerezman, le sekter prive pa pe swiv, pa pe investi, e se pa kan ou get batiman ki ou kone ki lekonomi va bien. Le mezir de lekonomi, ou get labank, ou gete si ena enn exe de likidite. E Labank Mondial, IMF, an desam, inn tir lasonet dalarm, inn dir ena tro boukou kas. Labank pa pe depanse, labank ena boukou larzan, li pa pe finans bann proze. Pena boukou proze. Donk, mwa, mo panse ki ena bann zafer pozitif ki Pravind Jugnauth inn fer. Taler nou koz lor saler minimem, se enn bonn soz. Nou toultan an faver saler minimem. Nou kontan li res fer sa. Me kote lekonomi, non. Le premie bidze, ou rapel premie bidze Lutchmee Aridoo ki li ti dir? Apart Smart City, li ti dir koumsa ki PME, poumon de lekonomi. Li pou met 10 miliar o profi de bann PME. Apre, li ti pou donn nou enn SME Bank. Pa finn gagn SME Bank, inn gagn MauBank. E kan mo'nn poz kestion o parlman, olie de 10 miliar, ou kone saler konbien inn depanse? Inn depans zis 273 milion roupi ki inn donn bann peti antrepriz. E la, SMEDA osi inn kraze. Bobby Hurreeram? Petet mo kamarad Reza pou dakor ar mwa, e Chambre de Commerce, kat trimes, inn konfirm konfians dan lekonomi morisienn. Alor, mo pa kapav pli rwayalis ki lerwa, hein, alor bann lantrepriz morisienn ena konfians dan nou pei. Kan nou koz, malerezman, kan nou koz, kouma to kamarad Reza pe dir, inn depans 600 milion. Se sa louvertir. Se sa ki enn pei bizin fer. Eski nou pe koz zis an term de konbien Morisien pou gagn travay? Nou pa, mo panse, bizin get boukou pli larz ki sa. Bizin get devlopman pei la. Kot nou pe ale? Bizin get ki kontribision sa 600 milion la pou ena dan lekonomi. Se vre ki pena bann nouvo sekter ki pe devlope. Non, me se pa zot pli gran febles? Deza, zordi kan nou koz le seafood hub, zordi kan nou koz le educational hub, zordi kan nou pe fer reform ledikasion, ou pou koz nouvo sekter, zordi nou pe koumans a la baz, setadir reform ledikasion dabor. Anou gagn enn mindev kalifie. Zordi, kamarad Reza fek dir, avek rezon, ki dan ICT zordi, nou mank know-how. Nou pe bizin pran dimoun depi lexteryer pe vini. Me pandan boukou bann ane, pa'nn fer nanye. Le mismatch est là. Finn fer bann dimoun avek so DY Patel, avek tou kalite liniversite maron ki finn ena pandan tou sa bann ane la. Mo bizin dir sa, Rosaina, nou finn ipotek lavenir sa zenes la. Zordi, sa gouvernman la pe liber sa bann kamarad. An tou ka, finn ena boukou de, finn koz 2000, 2005, 2000, 2005, toulede, nou pou koz politik apre set poz. Des interviews coup de poing. Ivan Collendavelloo, au lendemain de l'arrivée d'Alvaro Sobrinho à Maurice, ou finn zwenn li a Ebène. Kifer ou finn zwenn li? Eski se ou kamarad sa? Des questions osées. Li pa kestion de palab, li kestion de demann nou seki piblik pe demann nou. Des questions qui fâchent et pourtant primordiales. Prononce le mot mafia, finn deklare ki ena bann dosie. Eski se akoz li andeor zordi ki ou pe tenir sa propo la, kan li ti dan gouvernman, eski ou ti pran mem propo si li ti ankor minis? Eski nou kapav dir ki zordi ou form parti de sa lakwizinn? Recherche de l'information au-delà de la communication. Kot sa nou finn arive avek enn Freedom of Information Act? Me konbien zelev apepre ki konserne par sa, ki finn gagn trwa kredi, seki resi monte? Pa anbaras zot, zot retrouv zot sur la mem rout, lor mem sime, e dime tanto. Ki la kandidatir de Arvind Boolell, Arvind Boolell, se enn lezo dir pou zot sa. Eski li pa ti pou pli sinp fini enn fwa ek sa bann deba la, ki le minis de titel pibliye bann kontra? Déclaration choc, débat enflammé, scoop, le grand journal de Radio Plus de 17 à 18 heures du lundi au jeudi. Rezerve ou pou serye? Le défi quotidien, la différence au quotidien. Notre devise, c'est l'intérêt public. Depuis plus de 7 ans maintenant, c'est le rendez-vous incontournable des Mauriciens. Ce journal, c'est aussi votre voix pour trouver des solutions à vos problèmes à travers la rubrique Explik ou Ka, tout en vous offrant une plateforme pour vos annonces gratuites. Journal de proximité, le défi quotidien fait la différence en misant sur des informations pratiques pour ses lecteurs. Le Défi Quotidien, c'est surtout et aussi tous les suppléments thématiques. Mieux comprendre les enjeux économiques et sociaux, sans compter les histoires poignantes et la réussite des entrepreneurs. Ce journal joue au baromètre et tâte le pouls de l'actualité du jour pour mieux vous informer. Alor, nou pe abord dernie parti de nou Face à Face. Nou rapel zot lor plato ki nou ena le Chief Whip Bobby Hurreeram e le leader adjoint du MMM, Reza Uteem. Alor, zot kapav koumans telefonn nou lor le 208 49 99, le 208 59 99. E biensir, sa deba la, zot kapav osi swiv li lor nou paz Facebook du Défi Média e osi avoy zot bann kestion. Alor, nou pe abord nou dernie trans. Alor, nou pou koz enn tipe lor politik, nou pe koz de enn an de Prime Ministership de Pravind Jugnauth. Bobby Hurreeram, lor 10, komie ou ti pou not Pravind Jugnauth kom Premie Minis? 11. Reza Uteem, ou dakor ek sa skor la? Bien sûr que non. Moi, je pense, pour moi, c'est une grande déception. C'est un Premier ministre jeune qui est capable de faire bien mieux que ce qu'il vient de faire. Mwa, mo panse, Terence, Moris pa ti kapav gagn mie ki Pravind Jugnauth dan konzonktir aktiel kom Premie Minis. Pravind Jugnauth, li enn benediksion pou sa pei la. An 2005, an 2003, kan Obama inn vinn apre, Obama inn vini, nou, Moris ti pe dir, nou, nou'nn fini, seki Obama pe al fer Lamerik, Moris, nou ti'nn fini fer li avek Paul Bérenger kom Premie Minis. Mwa, mo krwar zordi, kan Lafrans pe koz Macron, ankor enn fwa, mo krwar Moris inn pran le devan e an noman, e gagn enn Premie Minis ki zenn, dinamik, ena kouraz, travayer e sirtou enb. Quelle image ki Bobby Hurreeram pe dir de Pravind Jugnauth, Reza Uteem. Paul Bérenger, dan enn konferans de pres le 13 zanvie, dir ki li kapav konsider enn raprosman avek sa MSM de Pravind Jugnauth dinamik la, sitir kelke indezire ki MMM pe demann tire, ek si li ranport so lapel devan Privy Council. Eski ou davi ou isi ki kapav ena enn raprosman si tir sa bann dimoun ki zot pa pe tro dakor? Me fode ou donn le Premie Minis enn bon not la, hein? Personelman, mo pa krwar ki pou ena enn raprosman ant le MMM e le MSM. Personelman, mo panse ki tout lapopilasion inn soke kan li ti tann ladeklarasion de Roshi Bhadain, ki ti demisione zour prestasion serman, demisione kom minis zour prestasion serman de Pravind Jugnauth, kot li fer lapopilasion kone ki dan enn gouvernman, kot ou ena enn kabine, kot ou ena minis, kot ou ena Premie Minis, desizion pa pran laba, desizion trouv dan lakwizinn. E azordi, mo dir enn zafer avan mo vini, kikenn pe koz ar mwa, pe dir mwa koumsa, ou kone, zordi, sa pei la, se pa Pravind Jugnauth ki pe roul pei, se MSM. Me MSM, se normal. Li dir non, MSM ve dir M kom Mathura, S kom Sans Peur, M kom Manraj. E li dir mwa, si kapav azoute, nou kapav met osi Mike Seethammadhoo dan Air Mauritius, ki larezon ki fer inn bizin lisansie Misie Meg Pillay. Donk, lapersepsion azordi, se ki ou ena enn gouvernman paralel. Enn gouvernman ofisiel avek bann minis, avek konsey de minis, epi ou ena enn ti klik otour de Pravind Jugnauth, sertin konseye, donk peye grasman par lapopilasion, dot dan lonb, e se sa bann dimoun la ki totalman unaccountable, pa bizin reponn kestion, pena pou vinn explik nanye a lapopilasion, se zot ki vreman bann desider. E nou kapav azout a sa Mauritius Telecom osi. Donk, se, Kan nou tann Reza Uteem zordi vinn koz lakwizinn la, se pa enn motion de blâme pou le leadership de Pravind Jugnauth? Ou kone, mo tris pou mo kamarad Reza, hein, enn garson intelizan, hein, ki zordi pe vinn fabile. Linn asize, linn ekrir enn zistwar, enn bluff, apre linn krwar dan so bluff limem, e lepir, li vinn rakont sa lor radio. Lakwizinn, se enn zistwar de rosi badin. E fode pa zordi ou ena enn kabine minis, ou ena enn premie minis ki apel Pravind Jugnauth, ki mwa mo'nn dir ou, enn om de parol, enn boug drwat, kelkenn ki transe dan le vif. Pravind Jugnauth, zordi, ki fer? Lakoz se kelkenn, enn om de fami, lakoz se enn dimoun ki ena respe pou so fami, lakoz se enn dimoun enb ki li bizin otreman. E mwa, mo trouv sa enn mank de respe total. Sirtou kan vinn koz sa bann zafer lakwizinn, tousala la. Enn mank, nou pa kapav mank respe a enn premie minis, enn gouvernman otan ki sa. Wi, Reza Uteem, Pravind Jugnauth finn transe, li finn revok de minis, enn PPS, li trans dan le vif, kouma Bobby Hurreeram dir. Transe, transe. E mo trouv misie Taroola ankor dan parlman, mo trouv li akote de li. Mo trouv Yerrigadoo akote de premie minis, li ti a foto la, non, yer, avan yer, mo trouv Yerrigadoo, Taroola, zot tou pe ansam, pe transe dan vif. Si ou panse ki enn minis, enn PPS, inn fote, pa grav, kontign gard li akote ou. Nou pe dir, hein, la, se matin, tou nouvel inn koze, inn dir koumsa ki ena enn dimoun inn met enn foto premie minis dan enn sit ki pa ti bizin, inn aret li. Me letan misie Taroola, li, li fer bann difizion de bann mesaz, ki ena enn kes kont li. Kan mwa mo poz lakestion minis Mentor, ou kone ki minis Mentor dir mwa? Li ankor pe fer lanket. Kan mo poz kestion lor alegasion kont ki misie Soodhun inn fer, koz présomption d'innocence. Me par kont, plizier dimoun, sa gouvernman la, sou sa gouvernman la, inn arete de fason arbitrer. Le koup Romali, par exanp. Lor bann sinp alegasion, nou kamarad Ish Sookun, parey, pa large lor kosion komie zour. Donk, ena enn persepsion dan piblik, ena enn de pwa e de mezir, e kan ou pros di gouvernman, ena enn tretman ki rezerve a ou, mem dan bann lanket polisier. Nou koumans pran kelke zapel, Bobby Hurreeram. Rapidman, lor la. Rapidman. Ziska zordi, dan MSM, pena personn ki'nn kondane. Zordi, kan finn ena bann alegasion, Premie Minis inn transe, inn met bann dimoun ki bizin akote e pou les lanket fer. E dimem osi, si ena enn kondanasion ki tonbe, be Premie Minis pou azir. An atandan, wi, ena présomption d'innocence. Enn premie lapel, Patrick de Beau-Bassin. Patrick, bonsoir. Oui, bonsoir. Bonsoir Patrick, poz ou kestion. Oui, bonsoir. Et voilà, monsieur Bobby Raman. Oui. Hurreeram. Hurreeram. Oui, oui, voilà. Donk, mwa, mo ti anvi enn zafer. Kan mo get nou Premie Minis, mo anvi konpar li a misie Macron. Toulede zenn, toulede inn eli. Me selman, ena enn zafer ki mo trouve ena enn gran diferans. Misie Macron, se enn vizioner. Par kont, nou Premie Minis, li pa enn vizioner. Me les mo dir ou kifer. Mwa, les mo, ou'nn get linformasion resaman. An Frans, bannla inn aboli enn proze, enn vie proze de 50 an. Bannla ti fer enn laeropor, bannla pa'nn al de lavan ek sa, akoz enn linpak lor lanvironnman. Alor, les mo dir ou enn zafer, eski nou Premie Minis li kapav sanz le proze metro leze? Pa detrir bann DMS. Eski kapav pa al de lavan ek bann proze laferm akwatik, akoz enn danze pou lanvironnman? Eski kapav azir kouma enn vizioner? Mo krwar pa. Parski kouma bann Premie Minis avan li, li bizin swiv bann lobi, swiv bann dikta e azir kouma enn fis a papa. Mersi Patrick, nou konpran ou pwin, zis pou nou donn lokazion a dot oditer poz zot kestion. Bobby Hurreeram. Non, mo pa krwar ki, zisteman parski ou ena enn Premie Minis vizioner ki pa pe pans Lil Moris demin, pe pans Lil Moris 2050, pe pans Lil Moris ki nou pou donn nou bann zanfan an eritaz. Se sa Lil Moris modern la ki zordi nou pe konstrir. Me biensir, ou ena bann dimoun ki touzour pou kont, e li pa zordi sa. Toultan kan ou finn ena bann gran sanzman, ou finn ena enn ti group dimoun ki leve, ki kont. Ou kone, ena enn koze ki dir, "Human is resistant to change." Zordi, pei la pou sanze, nou pou ena bann lavwa ki pou leve agos, adrwat. Me mwa, mo dimann Patrick, atann, nou get tou bann proze la, ou mem ou pou fier det Morisien e ou pou kontan bann desizion ki nou Premie Minis inn pran. Alor, zis avan nou pran enn lot lapel, enn tipe pli to, Reza Uteem ti pe dir ki li pa trouv enn alians ant MSM ek MMM. Donk, zordi ou, Bobby Hurreeram, eski ou panse ki ou gouvernman ase for pou al tousel dan enn prosenn eleksion? Eski ou panse ou pou bizin fer lalians? Mo pa kone, Terence, kifer ou pe koz eleksion aster la. Wi. Nou ena 2 an full pou nou roule. Nou ena de bidze pou nou minis finans, nou Premie Minis prezante. E zordi, valer dizour, nou priorite se batir lepei. Zordi, nou priorite se amenn devlopman dan nou pei, kre enn pei modern, e enn fwa sa travay la fini fer, kan nou pou al divan lelektora, me lelektora a deside. Nou pran Vijay de Souillac. Vijay, bonswar. Bonswar tou lemonn. Wi, bonswar. Bobby Hurreeram, enn zafer mo ti pou dir ou, ki enn de bann tem prinsipal de kanpagn du Parti Lepep an 2014, se ki zot rod tou bann konpetans o pwa. Dayer, mwa mem, mo'nn interoz le Premie Minis aktiel e lansien Premie Minis Anerood Jugnauth, zot ti donn nou garanti ki zot pou rod tou bann konpetans o pwa, zot mete dan bann institision. Me se pa sa ki nou trouve. Get mo donn ou trwa lexanp, hein. BOI pa'nn fonksione kouma bizin. Kone mwa, mo travay BOI, mo'nn fonksioner de karyer, mo fer enn long sezour o Minister de Lindistri, me BOI pa finn fonksione kom il se doit. ICT, ou pe koz ICT, taler pou gagn 3 an la. Li pena ni direkter, ni chairman, aster zot advertise pou direkter, li pa pe fonksione. E SMEDA, mo bien plase pou dir li, le devlopman de peti e mwayenn antrepriz inn fou lekan. La, zot vinn tou anba lao laba, la, zot fer enn seri memori sa, ki pa gagn ena laba. Me ou dir mwa, bann la pe fer enn sel, nou pe fer devlopman ekonomik. Mo pa dakor ditou avek ou, mo anvi gagn enn komanter, silvouple, mersi. Vijay. Vijay, mersi pou kestion. E mo pa dir ou ki tou e roz, me lot kote, ou ena osi, par exanp, zordi, kan ou get Mauritius Telecom, pe fer profi par miliar. E ou ena alatet enn CEO tre konpetan, enn parey dan nou stil, pe fer so travay san tanbour ni tronpet, e zordi konpagni la tre profitab. Labank de Devlopman ki ti pe al ferme sou Parti Travayis, zordi profitab. Casino de Maurice ki ti pe fer lapert pandan boukou bann ane, zordi profitab. Air Mauritius, mo kamarad ti pe koz taler la, ti pe koz pilot, et cetera. Me zordi, enn konpagni profitab. Alor, koumsa, ou ena boukou lexanp. STC, nou kamarad Ravi Dalia, gran profesionel ki pe amenn labark kom il se doit e pe fer seki ena pou fer. Gouvernman MSM, ML, vremem inn sanz ladonn dan bann kor paritatik, Absoliman pa. Absoliman pa. Kan ou pe gagn Lutchmeenaraidoo, limem pe vini, pe dir koumsa, se pa posib, pe nom peti kopin, peti kopinn, pa pe nom bann dimoun de konpetans. Nou pa pe koz lopozision la, nou pe koz de linteryer. Non, mwa, mo panse ki se domaz, hein, mo pa pou dir li zis pou sa gouvernman la. Se domaz ki sak parti, sak fwa enn gouvernman vini, li bizin plas so bann dimoun. E nou trouve, par exanp, Cardiac Center. Me finn ena enn komision, enn fact-finding committee depi ansien mazistra Aujayeb. Personn pa kone ki'nn arive. Savedir ena piyaz inn fer, ena bann direkter inn donn zot mem bann ogmantasion salaryal, tousala. La, dan le ka de, nou pe koz de STC. Nou kone ki problem STC ena avek Betamax? Kot pou gagn kas pou pey sa 5 miliar ki, si demin lakour konfirme, dir koumsa sa zizman arbitral la, li valab. Kot pou gagn sa kas la? Kot pou trouv sa, kot pou lesans? Reza Uteem, mo poz ou enn kestion ki enn internot finn poze lor nou paz Facebook. Li dir ki MMM pa bizin vinn donn lexanp, zot fek gete ki zot finn gagne dan nimero 18, zot pa fer nanye apar kritike. Ben, mo panse ki dan lavi, ou bizin kone kot ou sitie, kot ou sitie ou. Le MMM inn konstan dan so konba. E wi, wi, le MMM, enn apre lot, se konstan. Wi, me pa kapav konstan ki sa, hein. Biensir, biensir ki kan ou debout pou ladrwatir, kan ou drwat, Biensir, ena bann dimoun ki traver, ki pa pou anvi. Ok. Kan ou panse ou vreman ki ena bann dimoun koronpi ti pou kontan trouv MMM o pouvwar? Kan ou panse ki ena bann dimoun ki pe dilapid fon piblik? Kan ou panse ki ena bann polisie vere, zot ti pou kontan gagn MMM o pouvwar? Biensir ke non. Biensir ke non. Me sa pa ve dir ki parski ou'nn gagn rever elektoral, donk ou sanze mintnan, ou dir, "Wi, nou osi nou vinn koronpi, nou osi nou get peti kopin." Me res parey ve osi dir ki pa'nn sanz nanye e... Nou pa pe dir ki nou pe res parey. MMM, nou gagn enn wake-up call, nou bizin retourn a la baz, nou fer bann analiz, nou trouve, e le MMM, lavenir du MMM pas neseserman par enn refont de nou politik e par enn rekritman. Bizin ena bann nouvo dimoun, me la osi nou trouve, met enn madam ki zenn, ki prop, li pa sifi. Parski se sa, dimoun dir koumsa MMM vie. Nou met Nita Jadoo, nou pa ase fer plas pou madam. Nou met enn madam. Madam la prop, li intelizan, sa pa sifi. Barlen de L'Escalier. Barlen, bonswar. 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 Invite. E mwa, mo kestion, mo abit Roche-Mont-Tagore, L'Escalier. E a sak fwa, depi 2014, nou gagn problem delo. Ziska zordi, mem la, de zour avan siklonn, gagn delo, ponpe sak fwa, bizin vinn kot mwa. E PPS, ti ena sa misie Manish Gobinath ti vinn kot mwa an 2017. Delo ti inonde dan mo lakaz, mo bann zafer, mo bann meb, tou inn abime. Personn pa pe pran kont, sak fwa mo pe koz dan radio, mo pe met dan lapres, zournalis vinn kot mwa. E konbien tan pou al koumsa, nek pe tann gouvernman pe dir, li depans 400 milion, drin, la, li pa pou kapav depans 2 milion, li ena lezot zafer. Me dan pa pe depans kas dan Metro Express. Depans kas dan bann drin ki bann dimoun pe soufer. Sa mo kestion. Mersi, mersi Barlen. Bobby Hurreeram. Nou konpran sa oditer la e nou sinpatiz ar li, hein. E sa gouvernman la pe fer tou seki kapav pou nou amelior kalite lavi nou bann sitwayin e ki nou donn tou dimoun delo 24/7. Me biensir, ankor enn fwa, ou pou dakor, se pa enn travay ki ou fer di zour o landime. Li dimann preparasion, li dimann travay, li dimann letid, e tousala, e ou trouve atraver pei zordi, enn seri de tender inn fini done, e travay inn fini koumanse. Dan mo sirkonskripsion mem, ena bann travay inn fini fer. E CWA pe pran bann mezir a kour e a mwayin term. A kour term, gouvernman pe konsantre lor ameliorasion distribision delo. A mwayin term, gouvernman pe agrandi kapasite egzistan, konstrir nouvo rezervwar e ranplas bann vie tiyo. E le CWA pe instal bann basin an asie de 2000 kib, 2000 met kib o kou de 210 milion dan 21 rezion ki pli afekte par mank delo. Gouvernman pe investi dan sink nouvo masinn mobil o kou de 135 milion pou tret delo pandan bann gro lapli. Alor, pa kapav dir ki gouvernman pa pe met lemwayin ki bizin. Wi, mo ti kontan reazir a sa kestion de Barlen la, parski mo rapel tre bien, 2015, premie bidze, mo soulev lakestion dan mo intervansion ki pou fer enn dam a Rivière des Anguilles, pa'nn prevwar kas. E mo rapel tre bien, nou pe koz 2015. Ivan Collendavelloo, le minis, li repran, li dir, non, nou pe met 1 milion roupi pou fer enn study, me apre, apartir sa, 2016, nou pe konstrir Rivière des Anguilles Dam. Nou ariv 2018, pankor mem poz enn premie pier. Bagatelle Dam, sou Travayis, ti preske inn termine. 3 an, touzour pa operasionel. Pailles, inn depans par santenn de milion de roupi, inn resanz fil, tousala, dan parlman. Dan parlman, Ivan Collendavelloo dir nou ki Pailles operasionel. Sak fwa ki ou gagn gro delo, Pailles tann dir ferme, personn dan Port Louis pa gagn delo. Non, pou mwa, mo panse ki si nou ena enn lexanp de la fayit total de sa gouvernman la, se zisteman la zestion de delo. E mwa, mo al pli lwin. Mo demann mwa si se pa delibere. Kan ou ekout Ivan Collendavelloo ki nek pe koze mem, bizin privatize, privatize, privatize. Me si tou pe mars bien, si tou dimoun pe gagn zot delo, pa bizin privatize. Me la, mo tann gouvernman la, li dir pa gagn drwa privatize, non? Ba, mwa, mo totalman kont. Enn sa de baz koumsa, kouma delo, ou pou met sa dan lame bann etranze. E anplis de sa, Misie Collendavelloo, li vinn dan parlman, li dir nou, CWA ki pou fer tou. Pou investir tou, pou depans tou, selman gran misie la, li, li pou zere e li pou fer profi. Enn dernie kestion, Reza Uteem lor Facebook. Mo ti zis anvi azoute, mo ti anvi gagn sa kamarad la de Morcellement Tagore, si ou Bien sir, bien sir, bien sir. Li tom dan sirkonskripsion, sa. Non, non, non. Nimero 13. Enn dernie kestion, Reza Uteem. Eski Reza Uteem ek Adil Ameer Meea pe kit le MMM pou le Parti Travayis lor Facebook, bann la pe demann? Bien sir ke non. Bien sir ke non. Apre, mo reponn pou Adil Ameer Meea osi, anfin, mo pa konn pou Adil, hein, mo pa krwar, parski mo pa krwar, hein. Adil pou fer li. Kone, mo dir ou fransman, 10 an de sela, avan mo fer politik, dan bann sirkonstans ki mo fer politik, ti ena MSM ti vinn get mwa, ti ena Travayis ti vinn get mwa, me mo'nn swazir MMM pou enn sel rezon, parski mo bann valer, mo bann konviksion, li lemem ki le MMM. Pa ve dir ki lamazorite dimoun pans kouma nou MMM, me omwin mwa, mo krwar dan bann valer di MMM, setadir meritokrasi, setadir si ou bon ou gagne, lademokrasi, se bann valer pou lekel mo defann. E si demin, mo trouve ki le MMM nepli reprezant sa bann valer la, mo pou ale. Me mo pa panse ki mo pou kit le MMM pou al dan enn lot parti. Bobby Hurreeram, le mot de la fin. Le gouvernman pe fer seki bizin fer pou kapav amelior kalite lavi nou bann sitwayin. Li priorite nou Premie Minis zordi pou amelior kalite lavi, pou ki le Morisien progrese e ki le pei modernize. Zordi, bann fakter ekonomik pe montre ki nou dan bon direksion. Pei finn toultan, kan Pravind Jugnauth finn asim bann responsabilite, li finn toultan pran bann gran desizion. Enn ti parantez, kan pandan boukou bann ane, pa ti fer okenn devlopman, pa ti ena okenn, kouma pou dir sa, sanzman dan lindistri sikriyer, inn bizin ki Pravind Jugnauth vinn minis lagrikiltir pou li gagn kouraz politik, amenn VRS e amenn reform. Si zordi nou lindistri sikriyer ankor debout, se Pravind Jugnauth. Alor, se avek mem filozofi ki le Premie Minis pe amenn lepei, e mo demann lanasion, anou rasanble otour nou Premie Minis kouma enn sel dimoun, lame dan lame, parski travay la pe fer. Si ou ena pou rezim enn an Prime Ministership de Pravind Jugnauth, Reza Uteem? Enn an de gasi, enn an de manke. Mwa, mo panse ki zordi mem mo pe lir Pierre Dinan, lekonomis Pierre Dinan dan L'Express, li pe dir ou koumsa ki azordi, le gouvernman se lekip B ou lekip C, se pa lekip A. Donk, mo panse ki Moris merit mie e se ne ki atraver eleksion ki nou kapav gagn enn gouvernman for e konpetan ki kapav amenn Moris dan le prosin pilie de devlopman. Selman kanmem, Sir Anerood Jugnauth, 15 an dexperyans, ou mem plis, mo krwar, kom Premie Minis di pei, li vinn dir ki Pravind Jugnauth pou enn meyer Premie Minis ki li. Me ki ou expect devan enn papa? Ou deza tann enn papa dir ou so zanfan pa bon, li. Non, mo panse mem ki li vinn dir li pou meyer ki li. Bizin kapav kanmem get rezilta. Zordi, si Pravind Jugnauth, mwa, se pa le fils de Sir Anerood Jugnauth ki inportan, se le lider di MSM, enn gran patriot, enn de bann pli gran patriot ki sa pei la inn prodwir, ki zordi alatet nou pei, zenn, dinamik, e nou pe al dan bon direksion. Bobby Hurreeram, Reza Uteem, mersi. Terence, mersi. À venir, la synthèse de l'information avec Shan Mugala Gapen.